Factorisation. La règle, elle a A, B et C des nombres réels. La première égalité, A fois B plus A fois C est égal à A facteur de B plus C. A, B plus A fois C égale. عندي هنايا la somme نتاع deux termes. هذا le premier terme وهذا le deuxième terme. هذا le premier terme هو sous forme d'un produit اللي فيه A facteur الأول و B facteur الجوج. و le deuxième terme un produit اللي A هو الفاكتور الأول و B و C هو الفاكتور الجوج. alors كنلاحظوا بلي هاد ال A هنايا موجود هنا وهنا. كنسميوه un facteur commun. A c'est un facteur commun. donc غادي نكتب هاد لو فاكتور كومون هنايا وندير هكا من نبغي نفاكتوريزي. alors A هادي ديجا مكتوبة هنايا دونك غادي نحيدها. اسمو غادي تبقى لي B نكتب B. اسمو عندي هنايا بلوس ندير هنا بلوس. لو تيرم الجوج A ديجا مكتوبة هنايا نحيدها تبقى لي سي نكتب سي هنا جو فيرم لا بارونتيز. بالنسبة لهاد الجوجة هادي ليغاليتي الجوجة عندنا A B موان A C إيغال. هنا الفرق هو أن عندي هنا موان دونك هاد لو تيرم الأول و لو تيرم الجوج فيهم A كوم فاكتور كومان. نكتب A و جوغ لا بارونتيز. alors A ديجا مكتوبة تبقى لي B وعندي موان هنايا موان. A ديجا مكتوبة هنايا دونك نحيدها تبقى لي سي et je ferme la parenthèse. alors هنا l'exemple 1 factoriser 5x plus 5y. alors عندي 5x plus 5y. je remarque باللي 5 هنا وهنا c'est-à-dire facteur commun donc j'écris le 5 ونفتح la parenthèse. alors 5 déjà مكتوبة كتبقى لي x plus 5 déjà مكتوبة هنا نحيدها تبقى لي y ندير هنا y. alors exemple 2 factoriser 8 moins 12x. عندي 8 moins 12x هنا ما باينليش ان فاكتور كومون شي حاجه اللي كاينه هنا وهنا ولكن نقدر نخرج نبين لو فاكتور كومون. دونك كيفاش غادي ندير هاد 8 غادي نلاحظ باللي كنكتبها هي 4 فوا 2 وعندي هنايا موان ها هو موان و 12 نكتبها 4 فوا 3 والاكس باقي هنا. alors égal عندي هنايا ان فاكتور كومان اللي هو 4 4 دونك غادي ندير هنايا 4 et j'ouvre la parenthèse. 4 ديجا مكتوبه هنا تبقى لي 2 وعندي الموان هنا. 4 ديجا مكتوبه هنا غادي تبقى لي 3 x et je ferme la parenthèse. exemple 3 factoriser 6a plus 6. alors عندي هنايا 6a نقدر نكتبها sous forme de 6 fois a وعندي بلس هنايا 6 نقدر نكتبها 6 fois 1. alors هادي غادي تعطيني égal le facteur commun هو 6 fois 6 ديجا مكتوبة هنا تبقى لي a بلس 6 ديجا مكتوبة هنا يبقى لي 1. exemple 4 factoriser 3a moins ab plus 8a. عندي هنايا اللي كاين هنا وهنا وهنا شكون هو هو a. alors j'écris a c'est le facteur commun facteur 2. هنا a ديجا مكتوبة دونك تبقى لي 3 عندي هنا موان a ديجا مكتوبة هنا تبقى لي b نكتب b بلس a ديجا مكتوبة هنا تبقى لي 8
D'abord, exemple 5. Alors, exemple 5, factorisé. 7x à la puissance 4 moins 2 fois x à la puissance 3 plus 4x au carré. قبل ما نديرو هاد l'exemple, غادي نديرو un petit rappel هنا. إلا كانت عندي x au carré fois x à la puissance 3, كنكتبها x à la puissance 2 plus 3 est égal à 5. إلا كانت عندي x fois x كتعطينا x au carré. بحال إلا عندي هنا 1 وعندي هنا 1 كندير 1 plus 1 est égal à 2. إلا كانت عندي x au carré fois x au carré, allez, تعطينا x à la puissance 2 plus 2 est égal à 4. إلا كانت عندي x fois x à la puissance 3, allez, تعطينا x à la puissance بحال إلا عندي 1 هنايا plus 3 est égal à 4. Alors, بالعكس إلا كانت عندي x à la puissance 6 وبغيت نكتبها x à la puissance 4 fois quelque chose. Alors, هاد le quelque chose هي x à la puissance 2 لحقاش 4 plus 2 تعطينا 6. إلا كان عندي هنايا x à la puissance 3 وبغيت نكتبها x au carré fois quelque chose. Alors, quelque chose, il y a x à la puissance 1, ou la x à la puissance 1, il y a x. La h 2 plus 1 est égal à 3. Donc, après le rappel, on va factoriser. On dit x à la puissance 4, 2 à la puissance 2x. On dit 7x à la puissance 4, 2x à la puissance 3, 4x au carré. On dit on va 7x au carré fois x au carré. H2 plus 2 est égal à 4. Moins, le moins, 2x3, on va 2x fois x au carré. Plus, 4x au carré, on va 4 fois x au carré. Donc, on a un facteur commun qui est x carré, x carré, x carré. Donc, le facteur commun, x au carré, et j'ouvre la parenthèse. X au carré, c'est 7x au carré, moins, x au carré, c'est 2x, plus, x au carré, c'est 4. Alors, une photo, exemple 6, factorisé. On dit 2x moins 3, facteur de x moins 1, plus x moins 1, facteur de 5x plus 2. Alors, on va في الساعة بأن عندي x moins 1 هنا و x moins 1 هنا. Ce qui fait هذا le terme هذا كامل اللي هو un produit وهذا le terme هذا كامل اللي هو un produit عندهم un facteur commun اللي هو x moins 1. Alors j'écris le x moins 1, facteur commun. ونحل la parenthèse. x moins 1 اللي كتبته هنا هذا راه مكتوب هنا دونك غادي يتحيد يبقى لي هنايا 2x moins 3 ونديرهم واحد دو بوتيت parenthèse ديالهم بلس هاد x moins 1 اللي راه مكتوب هنايا برا غادي يتحيد ويبقى لي 5x plus 2 وندير لهم دو بوتيت parenthèse ونبل هنا لا غروند parenthèse اللي حليت هنا هادي مع هادي وهادو ديال هاد الصغار هادو égal x moins 1 facteur هاد البارونتيز هي هادي. alors هنا لداخل غادي نحيد لي parenthèses دونك عندي هنايا 2x moins 3 plus 5x plus 2 je ferme la parenthèse égal x moins 1 facteur de
2x نجمعها مع 5x تعطيني 7x و moins 3 plus 2 تعطيني moins 1.